Uwaga, pociąg Muzik Region Miłość Przyjaźń Muzyka przewozów regionalnych ze stacji Kostrzyn do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy przyjazd o godzinie 20:26. Przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Pociąg Muzik Region Miłość Przyjaźń Muzyka przewozów regionalnych ze stacji Kostrzyn do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy przyjazd o godzinie 20:26. Przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.